Feer vie. Well, laa braew grianagh t'ayn jiu, oh, nagh vel eh dy jarroo? Oh, t'eh, t'eh, t'eh. As vel oo er ve gobbraghey ayns y gharey? Ta mee er ve gobbraghey feiy'n laa ayns y gharey, ghooinney, soie ooilley sorçh dy reddyn. Yeah. T'eh, t'eh. As s'treisht lhiam dy bee yn emshir ayn son çhaght ny ghaa ansherbee. Oh, yeah. T'eh, yeah. Well, cha row eh cho mie jea, hie mee dys Doolish jea, as ayns Doolish she laa braew grianagh v'ayn, t'ou toiggal, but tra haink mee er ash dys Purt le Moirrey, myr sampleyr, va ram kay ayn. Kay, oh, va kay agglagh ayn, v'eh ayn bunnys ooilley yn laa, ghooinney. Aye, t'eh, t'eh. Oh, s'cummey mychione shen. Ta dy chooilley red gaase dy mie mannagh vel ro ayn. Oh, aye. Oh, shen, t'eh jannoo dunverys da ooilley ny lossreeyn aym's. She, she. Agh, booise da Jee, t'eh gaase. Ta dy chooilley red gaase ec y traa t'ayn ansherbee. Cha nel mee feer, well, cha nel garey aym's, t'ou toiggal, just, no, cha nel, just patio aym's. But ta blaa ny ghaa ayn, but cha nel mee feer vie son gobbraghey ayns y gharey. S'bastagh shen. As quoi ta soie ny blaa neose, no, cha nel, well, nish dy ven. Yeah, shen eh, t'ee feer vie. Aye, shen yn aght, yeah, shen yn aght. Cha nel mee lowit jannoo shen, t'ou toiggal. Oh, nagh vel. Yeah, yeah. Foddee nagh vel eh feeu mish jannoo shen. Aye, t'eh, aye, foddym toiggal shen. Ansherbee, ghooinney, just insh dou beggan mychione c'raad v'ou ruggit as troggit ayns. Well, va mee ruggit as troggit ayns Doolish, as hie mee gys scoill ayns shen, yes. As tra daag mee scoill, ghow mee toshiaght gobbraghey da my ayr. As she butçhoor v'eh. As va shapp echey ayns Straid Christeen. As va mee gobbraghey ayns shen foddee, oh, foddee blein, blein dy lieh. As, oh, cha dod mee soie, t'ou toiggal. V'eh orrym's goll ersooyl gys Sostyn, turrysagh mygeayrt yn teihll. Yeah. As va mee smooinaghtyn dou hene laa dy row, cre mychione goll gys yn army. As ayns ny laghyn shen, va shapp ayn ayns Raad Buck bentyn rish yn army, as va sergeant ayn, as va enney mie aym er. As hug mee shilley er, as vrie mee jeh mychione goll ersooyl gys yn army, as dooyrt eh, "Oh, cre'n eash t'ou?" As dooyrt mee, "Well, ta mee just 17 bleeaney d'eash." As dooyrt eh, "Oh, cha nel kied eu goll derrey t'ou 18 bleeaney d'eash." As eisht v'eh jeeaghyn orrym, as dooyrt eh, "T'ou jeeaghyn mooar dy liooar," dooyrt eh. "Lhig dooin cur 18 bleeaney sheese er dty hon." Yeah. As ansherbee ren eh shen, as er yn nah hiaghtin, hie mee gys Lerphoyll, as va shen dy lhiggey yn fer-lhee cur shilley orrym, t'ou toiggal. As ren eh shen, as dooyrt eh, "Oh, t'ou kiart dy liooar." As haink mee er ash gys yn ellan, as dinsh mee da my ayr as my voir, as cha row ad feer arryltagh, cha row ad coontey monney jeh mish goll ersooyl. Er yn oyr, cha row mee er ve tessen y dub roish shen, yeah, t'eh, t'eh. As ansherbee, va shen just roish yn Nollick, 1960. As vrie my ayr jee, "Oh, by vie lhiam uss gobbraghey son yn Nollick, er yn oyr bee mayd tarroogh agglagh, t'ou toiggal," as dooyrt mee, "Oh, shen kiart dy liooar." As hie mee ersooyl gys Sostyn, well, gys Lerphoyll, er y trass laa jeh'n vlein noa. As ghow mee skillin y ven-rein, ghooinney. As va mee currit da Aldershot. As va mee ayns shen gynsaghey my cheayrtys son coagyrys as butçhoorys. As eisht, tra va mee ec yn jerrey, va mee er my choyrt da Libya. Oh, my dear. She, as va mee ayns shen son blein. Ec y toshiaght va mee ayns Benghazi, as eisht cha ren mee coontey monney jeh Benghazi, as vrie mee jeh'n captan ain, vrie mee jeh dy gholl gys Tripoli, er yn oyr va paart jeh'n regiment ain soit ayns Tripoli. As hie mee gys shen, as va shin ayns shen, derrey va sorçh dy coup ayn. Oh, row? She, va Ree Idris ersooyl cur shilley er nane jeh ny reeyn, v'eh eer Morocco ny Algiers, cha nel mee shickyr nish. As ansherbee, tra va eshyn ersooyl, va sorçh dy boirey ayn 'syn armee. As va mee currit dooin dy gheddyn magh ass yn çheer. As hie yn regiment aym's er ash dys Sostyn, agh va shinyn va cummal ayns Tripoli, va shin currit da Cyprus. She, as va mee ayns Cyprus son, oh, blein dy lieh, ayns yn, kys t'ou gra United Nations, Ashoonyn Unnaneyssit, shen eh, as va shin ayns shen, Shen ec traa yn Irree Magh ayns, so, Oh, v'eh, v'eh, oh, va caggey, va ny Greagee caggey noi ny Turkee, t'ou toiggal, as va soit ayns y veein jeu. Oh, v'eh, as, oh, well, va'n boayl shen kiart dy liooar, agh va'n sleih, oh, well, cha row ny Greagee coontey monney jeh ny sidooryn as va ceau shliggyn orrin, wooinney, choud's va shin goll shaghey 'sy trrid, as ansherbee, tra daag shin y voayl shen, haink mee er ash gys Sostyn, gys, raad va shen, Tidworth, ayns Wiltshire, as daag mee yn armee ayns shen, as haink mee er ash gys yn Ellan, as ghow mee toshiaght gobbraghey da'n co-lught buitchoorys Cubbon ass y Vac. As eisht ren mee scughey voish Doolish as haink mee gys Balley Cashtal, as ta mee er ve ayns Balley Cashtal neayr's yn laa shen, t'eh, t'eh. So cre cho foddey as v'ou ayns yn armee, well, ayns Cyprus? She, oh, 'syn armee 6 bleeantyn, as ayns Cyprus foddee blein dy lieh, as ayns Libya blein dy lieh, yes. As va mee ayns, oh, ooilley mygeayrt Aldershot son keayrt. Oh, va mee gobbraghey ayns Cashtal Windsor ec yn un cheayrt. Aye, she, she. She, va shen son daa vee shen ooilley. Tra va'n ratçhyn cabbyl ayn ec Ascot. Oh, my. She, she, v'ad shirrey daa choagyrey. As hie mish as, oh, va mish as fer elley currit da Cashtal Windsor, va shin gobbraghey ayns y kisteen son, oh, kys t'ou gra, adsyn va shirveish er yn Benrein as ooilley yn lught-thie eckish. Ta mee toiggal, ta mee toiggal, she, she. Oh, experience yindyssagh. Oh, gyn dooyt erbee. Oh, v'eh, v'eh. As hie mee gys ny ratçhyn neesht, nasty. Oh, my. She, oh, she, va shin lowit dy goll son un laa. She, as va ooilley ny ardjee goll mygeayrt, ooilley ceaut ayns goonyn liauyr, as, oh, ard-wannal, she, yindyssagh, ny ard-wannal, aye, shen eh, oh, fastyr mie, fastyr mie. Oh, she. Oh, she, va mee garaghtee orroo. Aye, aye. Aye, she. As cre gollrish v'eh tra haink oo er ash dys Mannin lurg kuse dy vleeantyn ersooyl, you know, as yn... Oh, va caghlaase agglagh ayn, wooinney. Oh, she. Row oo maynrey çheet er ash dys Mannin, or? Well, v'eh, va mee maynrey dy liooar, agh cha ren mee coontey monney jeh ooilley ny sleih noa va dy jeet, choud's as va mee ersooyl. As, oh, loayrt mychione ard-wannalagh, wooinney. Ta cooinaghtyn aym's laa dy row va mish as kuse dy leih elley 'sy çhenn thie-oast Benrein ayns Rhumsaa. T'eh, cha nel eh ayn, nagh row eh losht? Cha nel mee shickyr. She, er lhiam's dy row eh. Cha nel mee goll dys Rhumsaa monney. As mish noadyr. As ansherbee, va mee ayns shen, as va daa chamyr ayn, as oddagh oo fakin 'sy chamyr elley, as quoi v'ayn agh fer enmyssit Freddie Cowell. Oh, aye, yeah, man. She, as va enney aym er Freddie, as hug mee shilley er, as dooyrt eh, "Kys t'ou, Freddie?" as ooilley my lheid myr shen, as dooyrt eh, "Oh, jeeagh er ooilley ny wannalyn liauyrey," dooyrt eh. As dooyrt mee, "Wannalyn liauyrey, cre'n fa vel oo cur yn far-ennym shen orroo?" As dooyrt eh, "Jeeagh orroo, choud's t'ad goll mygeayrt as ta pint ayns nyn laueyn as v'ad gra, 'Eh, moghrey mie, as fastyr mie,' as ooilley lheid myr shen," as dooyrt mee, "Oh, t'eh, foddym toiggal nish, ooilley." She. Agh ayns ny laghyn shen, va shen jerrey ny 60an. Ah, mie dy liooar. As va ram sleih er jeet gys shoh veih ny colonies, v'ad gra, oh, as v'ad çheet stiagh 'sy çhapp raad va mee gobbraghey, as v'ad jannoo polt myr shen, as v'ad gra, "Boy, boy, tar gys shoh," as mee, "Vel oo loayrt rhym's?" As eh, "Tar gys shoh." As jeeagh er y crackan aym's. T'eh bane gollrish yn crackan ayd's, ghooinney. Cha nee dooinney gorrym mish. She, oh, v'ad agglagh, cha ren mee coontey monney jeu. As cha nel mee son gra foddey mie. Well, mie dy liooar. So, ec yn traa shen v'ou er ash ayns Balley Chashtal gobbraghey? She, va mee ayns Balley Chashtal, va mee gobbraghey ayns Balley Chashtal, agh va mee beaghey ayns Doolish. Ah, mie dy liooar. As lurg blein ny ghaa, va mee poost as haink mee gys shoh dy cummal, t'ou toiggal. Yeah, yeah. She, as ta mee er ve 'sy thie cheddin ooilley ny laghyn neayr's shen, she, she. As t'eh boayl mie dy liooar. As row oo goll magh er ny thieyn lhionney as yn lheid ec yn oie? Oh, just kuse dy keayrt. Kuse. Tra v'ou goll? Keayrt ny ghaa. Keayrt ny ghaa. Oh, 'sy phot gloo. Oh, 'sy phot gloo. Oh, she, she. She, ta mee er ve goll shell rish bleeantyn, ghooinney. Oh, s'mie lhiam y boayl shen. T'eh cooin dy liooar, cha nel, kys t'ou gra, jukebox ny lheid myr shen. Ayns shen, t'eh mie son shenn deiney gollrhym pene, ghooinney. Ta shinyn soit 'sy corneil as ren shin, kys t'ou gra, ren shin loayrt mychione ooilley boghtynid y theihll, as prowal dy chiartaghey eh, t'ou toiggal. Well, t'ou foast jannoo shen, yeah. Oh, t'eh, t'eh, t'eh. As cre gollrish va Balley Chashtal ec yn traa shen, row, you know, ram shappyn ynnydagh ayn as... Well, t'eh, va ram shappyn ayn, as ayns ny laghyn shen, cha row monney sleih goll gys Doolish dy gholl er ny shappyn. Agh nish ta gleashtanyn oc as t'ad ooilley ersooyl gys Doolish, er yn oyr ta shappyn mooarey ayns Doolish, t'ou toiggal. As ta sorçh dy caghlaa er ve ayn, oh, ta mee er ve jeeaghyn er y valley rish bleeantyn nish, as ta mee er n'akin eh goll, well, er my hon hene, t'eh er ve goll sheese as goll sheese yn ughtagh, ghooinney. She, goll sheese yn lag, gow my leshtal, she, she. As va mee just sheiltyn dou hene dy row shiu, oh, dy vel oo gra briaght jee mychione yn shapp noa ta dy jeet dys Balley Chashtal. Cha nel mee son gra veg my chione. Vel eh foast? Nabba veg my chione, ghooinney. Vel eh foshlit foast? Well, ta paart jeh foshlit, as ta mee er clashtyn dy vel ad shirrey kied dy chracloon as yn lheid, yn jough lajer, jough lajer, t'eh, yeah, no, ren mee lhaih beggan mychione.